Við viljum að byrja því að skoða mynd og þetta er mynd listaverk eftir Jenny Holzer og það var sett upp í Las Vegas hjá Caesars Palace og við eigum að sjá þessa mynd á skerminum núna ef mér skjallast ekki. Örn Teigjónsson, prófessor, þú varst að svona tala út frá þessari mynd í fyrirlestri sem þú hélst og þetta er skildið Protect Me From What I Want. Og hérna, hvað er listamaðurinn að meina með þessu? Já, þetta er mjög þekkt mynd eftir hana og er þarna, þetta er sem sagt á skilti, sem sagt á svona myndskilti í Las Vegas og náttúrulega þetta er á staðnum þar sem að þarna spila eða sem sagt svona spilavítis umhverfi og hérna fólk á að hérna græða. Já. En þarna að þekkja það allir að það er mjög fáir sem græða í Las Vegas. Já. Og þetta ástæðan fyrir ég setti þessa mynd á sem sagt eða yfirskrift á fyrirlestur sem ég held í háskólanum er að staðreyndin er sú síðastliðin áratug er að andstætt því sem að maður geti haldið að þá er aukin framleiðni, hún hefur leitt til aukins vinnutíma. Það er lengst vinnutíminn þrátt fyrir að framleiðin hafi aukist. Já. Og það sem er kannski ennþá skrýtnar að þegar þjóðfélagin á ákveðnu sem sagt velsætastigi eða sem sagt tekjustigi, þá hættir hamingjan að aukast. Sem sagt fólk upplifir sig ekki hamingjusamana. Þetta er náttúrulega alveg stórmerkilegt þess og meiri framleiðni, menn héldu að þetta yrði öðruvísi. Nákvæmlega. Meiri framleiðni, við getum bara sest í helgan stein og lesið bækur eða sinnt hugðarefnum okkar og að við erum all hamingjusöm í það var framtíðarsýnin sem að var búið. Fyrir 30 árum síðan var skrifuð mjög þekkt bók sem hét 2 tímar á dag spurningamerki. Já. Hvað erum að gera tíman sem er eftir? Já. Og meiri sé að frakkar þeir tóku það mikið markað þess að þeir hérna settu á prógram hvernig þeir ætti að ná sko tímanum úr 40 tímum niður í svona eitthvað nála 10. Já. Og voru komni niður í hvað 36 held ég þeir áttuðu á sig að þetta var kannski ekki liðin. Já, en við horfum til dæmis á Bandaríkin þar sem að sko fólk getur varla tekið sér millistéttarfólk getur varla tekið sér sumarfrí lengur. Og líka þetta, við erum alltaf í vinnunum, alltaf með tölvurnar okkur, alltaf með farsímana og eins og reyndar við fjöllum meira setni þessum þetta að þetta er þetta færir ekki sérstaklega mikla hamingju. Nei, það sem að það er til önnur bók sem að kom út nýlega sem heitir Affluenza. Já. Það sem sagt að þetta myndar svona stress aðstæður og það skuldirnar aukast á þarna, ekki bara á einstaklingana heldur fjölskyldur. Já. Og það sem er kannski ennþá skrýtnara er að ef maður skoðar þetta út frá þörfum sem ég reyndi að gera í þessum fyrirlestri að þá er þekktur bandarískur hagfræðingur sem gerði víðtaka könnun sem að hún var að svona spyrja krakka hvað þau ætluðu að verða þeir eru stór. Já. Og þau svöruði alltaf að vera rík. Já. Punktur. Þannig að þetta svona þessi það sem hún kalla ný neysluhyggju, hún er bara orðin ráðandi. Já. Og þá er spurningin eiginlega sko, hvenær er nó-nó? Er eitthvað til sem að heiti nó? Já. Og svona í gegnum tíðina þá þetta á sér langa sögu þessi umræða hvað er nó? Og kannski þekktasta dæmið er Thorsten Veblen sem skrifaði bók sem hét Sýndarmennska auðnuleysingjana. Sýndarmennska auðnuleysingjana, já. Og svo hefur þetta haldið áfram sem sagt þessi gagnrýni á svona spjátrunfsáttin. Já. Og önnur fræg bók sem var vinsæl fyrir svona 20 árum sem hét Smátt er fallegt eða fegurinn í smæðinni. Já. Eftir Schumacher. Og hann var svo óheppinn að taka Búrma sem dæmi
það sem hann kallaði búddíska hagfræði. Já. Og það, þessi hugmynd að við getum með einum öðrum hætti svona strammað okkur af í neyslunni, að það dálítið spurningin hvort að það sé eitthvað raunhæft eða hvort þetta sé bara einhver svona, við skulum aldrei gera þetta aftur staðan. En það var náttúrulega, það er nú reynda að það verði svona einhver atburðir og svo segja minn að allt mun breytast við þessa atburði, menn það átti allt í heiminum að breytast eftir 2001, þegar var flóið á turnana og svo átti allt að breytast eftir kreppuna núna og áttu öll viðmið að breytast, en það er náttúrulega ekki að gerast, ég menna þetta er, þessi hérna hugmyndafræði er alls, rauninni alls ráðandi. Já, sko, náttúrulega það sem er kannski tvennt sem ég finnst mikilvægt að hafa í huga er að þetta er ekkit sérstakt við Ísland. Nei. Við erum ekkit merkilegri eða ómerkilegri en aðrir. Og þetta á svona innan við 10 árum þá gerist það að hérna að fáir, eða sem sagt tiltölulega fámennur hópur var ríkari en nokkur tíman hefur skeð í sem sagt á styttri tíma en hefur gerst á í sögunni. Uh-huh. Annars vegar og svo hins vegar að þá hérna verður þessi sko þróun hérna sem að mér finnst alltaf merkileg og reyla hort framhjá er hvað við framleiðum mikið. Meina, þetta er 170.000 mann sem er að vinna. Já. Og í heildina þá þegar að mest var þá þannig að var fiskurinn sem að koma upp úr sjónum yfir 2 milljónir 2,7 milljónir Já, 2,7 milljónir tonna Já, og núna er þarna álið 800.000 og það var að fara upp í 1400.000 Já. Þannig að þetta er þjóðfélag sem er að búa til 3-4 milljónir tonn af útflutningi Já. Og það er svona þetta er svona ekki myndin sem við höfum að sjálfum okkur sem svona upplýsinga þjóðfélag stundum við kallað talað fíður samfélag eða Wireless Society eða cappuccino samfélagi eða upplifun svona upplifunarhagkerfi en í rauninni lifum við á því að framleiða alveg rosalega mikið að magna einhverju og flytja það inn og út. Þetta er íslenska. Þetta er íslenska, er raunverulega íslenska hagkerfi. Já, þó að meldi, það var náttúrulega að tala það í hérna fyrir hrun, sko, að þetta væri náttúrulega, þessu eru allir ítti hliðar og það var nú þegar þorskveiði kvotar úr skjórni neyður mikið, að það hafði engin áhrif á neina stærðir, hlutabréfavísitölunni og svo þessum, það var orðið svo, talið svo marginar. Það skiptir, já. En nú er það allt farið og við erum með þetta eftir, sko. Já. En það sem er reyndar, sem að noti nú aðeins pólíunum, að þá náttúrulega það sem að kannski ljósipunkturinn í þessu og það kannski það sem að Gylfi var að vísa í áðan að það eru fyrirtæki eða sem sagt starfsemi sem að hefur ekkit verið svona haft þörf fyrir að vera í sviðsljósinu. Það er mikið af eina gæslappa þekkingafyrirtækjum bara svona það sem maður getur kallað venjuleg fyrirtæki, ekki bólifyrirtæki, sem að hafa verið að vinna og hafa, ef eitthvað, þá hagnast á því að bólan springur. Já. En það ekki, það eru útflutningstekjur þeirra aukast og svo framvegis. Og þessi þekkingafyrirtæki, þetta er svona, maður eftir hvað er talið, það er kannski 50-80 fyrirtæki, uh-huh. að þau vaxa og geta vaxið og ef, eins og þau rættu á þannig, ef að það er einhvers konar, myndast einhvers konar trausta ástand á í hlutabréfamarkanum eða bara á peningamarkanum yfir höfuð, þá eru þarna alveg hellingur af möguleikum. En það sem að hættan kannski núna er að þetta breytist í einhvers konar tæfing. Við erum einhvern veginn þannig að vona svo mikið að þegar æsef leysist, að þá einhvern veginn verði allt fínt, en það skiptir svo miklu máli að horfa sko til þessara möguleika sem eru þarna, sem eru svona, eitthvað maður segja, fyrirtæki eða fólk sem hefur ekki haft þörf fyrir að vera alltaf í sviðsljósinu. Þú ert náttúrulega prófessor í nýsköpunarfræðum, þannig að fyrir málið skilt. Já, þetta. Það gæður að koma í þáttir.